Se você está procurando um lugar para se hospedar, onde dá para acordar com cara de rico, tomar um café delicioso, bem pertinho, dar mais alguns passos e pronto. Já está olhando para o mar e ainda pensar: rapaz, eu poderia morar aqui fácil. Presta atenção nessa dica. Estamos falando de uma hospedagem em uma praia maravilhosa, num dos melhores lugares para viver ou curtir férias, onde tudo conspira a seu favor. Localização top. Fica apenas a 150 metros do mar. A praia é linda, tranquila e fica ali do ladinho, clima de descanso misturado com vibe de não quero mais ir embora. Resumindo, tem tudo bem pertinho. Mercado, padaria, restaurantes, farmácia, praça para fazer um lanche básico e jogar conversa fora, passeio de banana boat e muito mais. É aquele tipo de lugar que você chega achando que vai passar uns dias e sai fazendo conta para ver se dá para mudar de vez. Perfeito para quem quer sossego, mas também quer estar perto de tudo, seja para férias, feriado ou só para fingir que a vida é perfeita por alguns dias. E é isso aí, pessoal. Vou deixar o link fixado de uma hospedagem nesse exato lugar, que eu indico e que também é top. Aprecie as imagens e até o próximo vídeo.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? My strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?